saro mambuek jambatan ko nak yo. Sawit banyak lah nan kanai panen. Jalan ciek pulo nyo. Ari pangujan. Caro lo. Babuek jalan tol mo saknyo. Abih tigo, apo namo? 3 M deh, buek jalan tol lah. Jambatan Mamuli buek sak deh. Untuak kandang kambiang, untuak kandang cigak, untuak kandang ayam. Cukuik lah sagalo binatang nan sak jalan tol lah. Mano tu lah? Ndak ado doh, pai kalua. Ndak ado tampak dah, lah kali yang dua mah lah, ha. Urang Hondo ah, malah yang tangkai. Mesti urang Hondo rami-rami cubo mah kan. Ado nampak ang dua kocek, dua godang yang mah kan. Ai, dikatonyo urang sawah ado lo apo, masih kesibukan mah. Yo sibuk, yo, karajo di rumah urang lah, itu di kampung ai dia. Yo, ado lah, urang nampak-nampak di mano yang tu rodek yang marah. Barapo kali rodek di mano lai? Ado nampak ado. Ah, tunjuak diajari. Besok pai lah, Mas, lai ado urang duo-duo tu lah. Ado. Itu lah bakumpua jo kawan tu. Ngapo nobe-nobe ko? Ndak, mandiak buek jalan ndak, untuak apo? Untuak jalan ka sawit, sawit akan bapanen lah leh. Ndak ado maman bang jalan kayu ado batuka jalan tol bang leh. Ni lah ka tongkek awak dah hondu lah tu. Ni katonyo ka jalan tu, ka nganti tu, poi tu lah. Namo mo tolong harus kajo. Indak tu kalau awak timbang urang lah. Eh, patang dapek nyambai tang lah aia angik tu nah. Eh, iyo, kalau lah karajo tu lah pandai lah angik dan dingin yo tu. Pun cincin apo urang tu lo? Apo, ah? Cincin ikan lo. Cincin ikan? Banyak lah mondo ha, ini urang tu dah nampak-nampaknyo. Eh, taik, malah ilak, ah. Tongka-tongka malah ilang mah. Tu dek rolek yang mah kan lari-lari dah. Nyo kan bah buik iwak kali, salah sak pantak kali ngurus, Pak. Kan ado pololak kironyo, kalau anjang buik, eh. Udah tu dah. Kan pakai payah bagi tahu. Nah, tu acara malah ado ampak kali, lah ampek kali lai. Sampai lah limo lah anam kali. Baliak godang baliak kecek, eh. Tidak batunjuak bajari ka amak kino. Ai, dulu nyambi ajo marang jo den mah. Dulu wak iduik den nan urus. Pado do barari samo urang lah, mamak apo tu namo tu. Ai, mamak umah, mamak umah lah urang. Den nak hilo ka kok-kok jo tu jo den nah. Itu apo nan yayang nah tu lah? Tak kira dah, apo je tahu, alalang. Ko lah mamak nan agak ko, Pak, mah. Ang ngapo ko mamak iko, koncang aja ma urang aja nyo. Ko sajo tenang aja, tenang, kalau tenang bilang onto tu, ah. Iyo. Tak jadi aja, jangan ada utang, Pak. Itu ada ketua, saya tinggal pergi ke balas, Pak. Nah, dia nandak juga. Eh, jadi apo? Yo, konde lah tembang urang lo. Bunyi-bunyi urang ndak kan lamo tembang kami dah. Yo, rokok lo. Iyo, nyo. Yo, lo. Dah rokok tingga dah, dah rokok, ah. Nan ikan lo. Bongak, ah, urang tu, urang tu. Awak dia, ya, tu, ah. Banyak buah tu, nah. Indak, indak. Indak, indak, Bon, ya. Lalu, gue mana minum ini, gue kemana tadi dah? Bang, ya, indak, indak. Bang, jangan mami, suruh mami ke enak. Iyo, awak ni lah. Tapi kalau urang tembak awak ni nah. Ni ado rumah lo, makan je lo. Yo, di ma? Kan turuik rumah lah ko. Ah, nah, tina awak dah kan di dia lah, hondo dah, hanyo patang limo awak ni, awak lah, hanyo amak mungkin dah. Baa yang tong di kabun ni dah? Tadi tong ni dah, biasonyo. Tak labiah dah, dah mami dah. Yo tu apo lah, lah, lah. Iyo, so itu ina gak ado lah duo-duo apo, sa iyo pai ka rumah lah, sa. Ditolong kawan. Apo lah, mulai ado lik rumah, ado mampak rumah dah, ado alasan buek. Mano urang lah? Oh, pai ka anu, eh. Ka luar lah. Ka luar tu, eh? Boleh kan luar sudah. Banyak bisnis. Ko manjual bungo ko, ha? Ko mahal di urang ni. Ni ko lah, ko lah, kalau ado urang cara, tapi lah kemana dak nak, tolong-tolong kawan lah, tadi. Aku nak buat dah mampak dah. Nyambai di dapua iyo lah, duo lah. Yo, apo mano tuju duo? Ayolah. Yo. Itulah samo apo, iyo samo apo, pi lek malam ah. Oke. Bilang makan, guys. Tapi ndak juo yo. Eh, emang rokok tu? Iyo. Ambiak lah nang kuya. Ni ke ma, ma? Di.